စီးပွားဥစ္စာရတနာတို့ တနေ့တခြား ဒီရေလကဲ့သို့ တိုးပွားစေနိုင်သော ရတနာမိုးရွာသွန်းပေးစေနိုင်သော မဟာဝိဒ္ဓဘမန္တဂါထာတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādiyeyya ca sīlaṃ aṭṭhaṅgamiṃ sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitantarāyopi, na jīvitantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiantarāyopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho apaccakāyopi natthi lohitasuddhanaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhaseṭṭhamhi saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Tattha me dhammatitthāmi, tanttāya natthi sabbadā. Etena saccavajjena, hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Tattha me saṅghatitthāmi, tanttāya natthi sabbadā. Etena saccavajjena, hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena, pavuttantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena, pavuttantu sattayātanā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etaṃ saraṇaṃ upemi, mayi kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena, pavuttantu sattayātanā. မဟာဝိတ္တာပမဏ္ဍပ်ကြီး၏ တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်တို့ဖြင့် သူတော်ကောင်းမိသားစုများတို့သည် ရတနာမိုးများ ရွာသွန်းကြပါစေ။ စီးပွားဥစ္စာရတနာတို့ တနေ့တခြား တိုးပွားစည်ကားကြပါစေ။